โอเคเช็คเวลาตอนนี้3 ทุ่มครึ่งปกติแล้วผมจะมีเวลาไลฟ์ถึงประมาณเที่ยงคืนแล้วก็ทำงาน ห่างหายเป็นหลายวันเลยส่วนใหญ่ก็เล่น Killing Floor 2แหละนะเกนชินก็แบบส่วนใหญ่เราจะไลฟ์แบบถ้ามันมีเควสเทพเจ้ามานะ อยากจะเก็บคัดซีนไว้ดูย้อนหลังเราก็แบบช่วงนี้เขานะซีโรเนนก็เปิดไปเรียบร้อย ตั้งค่าสตรีมก่อนโอเคเมื่อตอนสักเกือบทุ่มผมเปิดตู้ซีโรเนนไปอยู่นะ ก็การันตีลึกอยู่คือตอน 5.0 เนี่ยผมเปิดตู้มัวลานี80 โลลูดเลดเคอร์ชิง44แล้วก็ดองยาวไม่ได้เปิดคินิชนะเพราะเห็นว่าซีโรเนนจะมาอย่างเงี้ยตอนแรกผมตั้งใจว่าจะดองยาวไปมาวีก้าเลยแต่ว่าเหมือนว่ากว่ามาวีก้าจะมาก็คงปาไป 5.3 บ้างก็ถึงเปิดซีโรเนนไปก็ยังพอดองจนแบบเปิดได้สักทอง2 ทองเผื่อ2 ทองเผื่อว่าทองแรกหลุดเลทเงี้ยนี่ก็กดซีโรเนนนี่ผมได้ในโลที่78แล้วก็กดไปอีก13 โลแต่ดาบเนี่ย ผมเปิดผมก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ว่าได้อันไหนมาก็มีคนใช้หมดแต่ว่าผมดันไปได้ดาบของชิโอริมาจำไม่ได้ว่ามันกี่โลเพราะว่าประวัติมันรีเซ็ตไปแล้วเพราะว่าตัวอาวุธครั้งล่าสุดที่ก่อนที่จะมาเปิดดาบเนี่ย ก็ได้ไปเปิดโฮมามั้งตอนที่ฮูเต่ารีรันแล้วก็มากับนูวิเลตตอนนั้นเราก็หมดไป3 ทองกันนะทองแรกแม่งหลุดเลทได้เอมอสแล้วก็ทองที่2ออกสมุดนิวิเลตแล้วทอง3ถึงจะเอาโฮมาแต่ตอนนั้นเราไม่ได้เสียใจเท่าไหร่นะแบบโคตรคุ้มเอมอสเราให้การอยู่ใช้เอมอสให้การอยู่ใช้นิวิเลตก็มีสมุดประจำตัวหูเต่าก็มีโฮมาครบสูตรเลยก็น่าจะมัน65หรือ66นี่แหละคือประวัติมันลบออกหลังจากผ่านไป6 เดือนแต่ถ้าเอาแค่นี้มันก็66แล้วนะก็เอาเป็นว่า66 โลออกแล้วแต่ปัญหาตอนนี้จะอยู่ที่ว่าแม่งมอลาไม่พอ ก่อนที่จะมาเปิดซีโรเนนนี่แบบเอาตังไปอัพอาร์ติแฟกต์สักเกียงเลยอาร์ติแฟกต์ก็เริ่มถมที่จะไม่รู้จะเอาไปตัวไหนใส่แล้ว แล้วไม่รู้จะฟาร์มให้ใครแล้วเหลือ กองไว้สักขนาดเนี้ยบางทีผมเข้าเกมมาแบบผ่านเลซินเสร็จแล้วก็มัวแต่นั่งจัดอาร์ติแฟกต์ตัวนั้นตัวนี้ คือมันเป็นจะบอกว่ามันเป็นของเหลือก็ได้นะ เพราะว่าตัวละครที่มีอยู่มันก็แบบใส่ชิ้นที่ดีกว่าหมดแล้ว จนมอลาจัดเลยเรา คือพยายามทำแฟกต์ตัวละครไว้เยอะๆ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเน้นลงอาบิสเนี่ยพอมันต้องมี2 ทีมขึ้นไป มันลง2 ทีมแต่ผมต้องทำหลายๆทีมไว้แล้วแต่ละตัวก็มีของใส่หมดยิ่งมีลงละครหนูก็ต้องทำของเยอะเลย จะได้มีตัวไว้ใช้งาน
เอาเป็นว่าแพทนี้เราได้ซีโรเนนมาแล้วก็พอใจละแล้วก็รอ 5.3 ไปเลยมาวีก้าแต่ก็พยายามฟาร์มแฟกไปเรื่อยๆเผื่อจะมีตัวมาในอนาคตนะนี่ไม่รู้ว่าแก้แฟกให้บางตัวอยู่กว่าจะฟาร์มได้ชิ้นดีๆมานี่แบบก็หมดเรซินไปเยอะอยู่ทำแม้แต่ตัวที่นอนขังเผื่อจะปั้นเวลขึ้นมาอย่างเงี้ยลืมเปลี่ยนอาวุธกับเมื่อกี้เราใส่เทียบสแตทดูเฉยๆก็เน้นทำคลีเลตอย่างต่ำ70อันนี้4ฮันเตอร์60บางตัวก็แบบเอาอาร์ติแฟกต์เหลือๆมาใส่ แค่มันตรงสาย หัวถ้วยนาฬิกาออฟหลักตรง อันนี้ผมทำไว้รอมัวลานี คือตอนแรกผมว่าจะเอาเซตนี้ไปให้มัวลานีใช้ มัวลานีแรงตามพลังชีวิต และโตเป็นครีเลตโคตรเสียดายเลย เปิดไป80 โลแม่งดุดเลทเครื่องฉิง ไว้รอมัวลานีรีรันก่อน ค่อยเอาเซตนี้มายัดทำแฟกไว้หลายตัวจัดเลยเนาะเลเซอร์ตอนแรกเราเล่นเป็นสายกายภาพ แต่ว่าหลังๆคือแบบอัพเบนเน็ต46ไปแล้ว แล้วก็มารู้ทีหลังว่าเลเซอร์กายภาพแม่งตกเมตาไปนานแล้ว ดาเมจแม่งสู้สาย EM เล่นคู่เบนเน็ต46ไม่ได้ ตั้งแต่ธาตุไม้มาแม่งอันนี้ไม่ได้ทำสีไม้ก็เหลืออยู่ บานเลย บาบาร่าเนี่ยไปเล่นกับนีโลแอมเบอร์ไว้เล่นเมอร์เจียนสายุนี่น่าจะวิ่งเวอร์มั้งเฟมิเดตกายภาพ ตอนแรกมันเป็นของเลเซอร์แหละ ไม่รู้จะไปใส่ตัวไหนเล่นๆนะใส่โชว์ไว้ อันนี้เราทำไว้รอลิสลี่รีรันแม่งไม่มาอ่านสักทีอะแล้วก็ซีโรเนนเพิ่งได้มาล่าสุด ตอนนี้คือต้องฟาร์มโบลาก่อนนะแม่งเลยจะเปิดดาบให้ซีโรเนนแม่งออกดาบเชียวลีมา ใช้ฟาโวไปก่อนนะฟาโวแม่งเหลือในค้างเยอะเดี๋ยวต้องปั้นอีกอันหนึ่งด้วยแย่เป็นคนชอบปั้นอาวุธเยอะเนี่ยเราฟาโวถมที่จัดเน้นทุกตัวมีของใส่ เวลาจะลงอบิสหรือลงละครเราก็แค่จับตัวนั้นใส่ทีมจบเลยเควสเทพเจ้าก็ยังไม่ได้ทำเลย ดีที่ว่าเควสเทพเจ้า บทที่5ฉากที่1กับ2เราทำหมดแล้ว แล้วเราได้500 เจมมาเรียบร้อย
อันนี้น่าจะอีเวนต์มั้งอีเวนต์จำกัดเวลาเหลือ10 วัน The world remains constant over the งั้นเอานี้ก่อน centuries, but human life is like the dew at dawn, or a bubble rising through water. Transitory. ช่วงนี้เวลาเข้าเกณฑ์ชินมาเรารู้สึกเคว้งไปหน่อยนะ ตอนผมเปิดตู้ซีโรเนนกับอาวุธเนี่ยผมก็อัดคลิปลงไว้แล้ว ก่อนหน้า อีเวนต์น่าจะใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวเควสหลักเราค่อยแบ่งทำก็ได้ แบ่งเป็นพาร์ทไป แต่เหมือนเราเห็นว่ามีดราม่าเกี่ยวกับนักพากย์อังกฤษมั้งเสียงอิงบางทีหายอะแบบเสียงคาชิน่าไม่มี ถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วปกติผมชอบเล่นเสียงอิงมากกว่าเสียงญี่ปุ่นนี้นี่ไงแล้วก็ได้ซีโรเนนมาแล้ว ชอบโรลเลอร์เบดนางจริงไหมแบบเอามาวิ่งเวลพริ้วๆ เหมือนว่าไอ้ทดสอบตัวละครเนี่ย เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ 5.0 ขึ้นมาเนี่ย การทดสอบตัวละครมันให้เราได้เล่นเพื่อลองแมคานิกด้วย จากแค่ตีมอนโง่ๆอ่ะเดี๋ยวนี้มันไม่แล้ว มันให้ลองแมคานิกสกิลทดสอบพรสวรรค์ชิวลี่ก่อนแล้วยังไม่ได้ทำเลย เรามีเวลาไลฟ์ถึงเที่ยงคืนเราก็พยายามทำเควสเท่าที่ไหวแล้วกัน แต่เควสในเรื่องตัวละครนี่คือเราดองไว้เยอะมากแบบขี้เกียจทำอ่ะ ส่วนใหญ่แบบเราเข้าเกมมาผ่านเลซินแล้วก็นั่งซึมอยู่หน้าอาร์ติแฟกต์แล้วก็ออกเกม Lend me a hand. Everybody stand back. You're toast. Scrub. Scatter. I'm going in. I am the cutting edge of fashion. Everybody stand back. Let's go. Don't waste my time. Submit. หมดละเหลือของซีโรเนนซีโรเนนออกที่78 โล My potted plant on the porch has died again.
I ผม was ชอบ wondering every day. ทดสอบตัวละครของแพท 5.0 เนี่ยมันไม่ได้ให้ตีบอลโง่ๆแล้ว มันจะให้เราลองนู่นลองนี่เกี่ยวกับแมคานิกตัว แล้วก็ Bring it. โรลเลอร์เบลดเวลากระโดดก็ตีลังกาได้โคตรเท่เลย และชอบตรงที่ว่าแบบมันปีนเขาโคตรง่ายเลย รู้สึกไม่ผิดหวังที่กดตัวละครนี้มันเลย Let me leave you a Incinerate! You're toast! Out of the way or get blown away! Hear the echoes of the valley! ก็เท่นะ Bring it! Rain cutter! Motion to compel! Out of the frying pan into the... Let the mountain's veins boil! Eat this! Bring boom boom! Bring it! Let me weave you a verse. Rain outline. Letting praise names echo. Soba, get them. Motion to compel. You're toast. Hear the echoes of the valley. Witness the power of Gugwa. Know my sword. คือเราติดซิงคิวดาบฟาโวมากไปอะเราก็แบบชอบกดทีเดียว รู้สึกว่าเราเดินผ่านมอนไปชุดหนึ่งอะ เราเดินผ่านมอนไปชุดหนึ่ง อยู่ ตรงนี้ Rain out. Let the mountain's veins boil. Bring it. หมดละ20 เกม ทำอะไรต่อดีนะ เดี๋ยวคิดว่า 5.2 ขึ้นไปเนี่ย ตัวละครใหม่ๆ เมืองนัทแลนด์เนี่ย มันจะให้ทดสอบแบบนี้แทนตีมอนโง่ๆแล้ว อยากรู้เลยว่ามาวิก้าจะมาเป็นยังไงฮะ สมบัติแห่งเพียยังไม่ทำเควสหลังเลยไม่มีเสียงภาค คือมันขึ้นแนะนำอย่างนี้มาเพราะว่าเราไม่ได้ทำเควสหลักมาก่อน มันข้ามไปอีเวนต์เลย แล้วไม่มีเสียงภาคอีกกลายว่าเราไม่อินเลย ที่เรามาทำอีเวนต์ก่อนเควสหลัก สกิปรัวๆแม่ง
ระดับ S ระดับสไลม์ พอไม่มีเสียงภาคแล้วแบบ มันรู้สึกเคว้งไงไม่รู้อะเพลียอบิส คือพอเราไม่ได้เล่นในเรื่อง มันก็เราก็เลยไม่รู้ว่าเพลียนี่คืออะไร อ้อยตัวเนี้ยเหรอ อ้วนมาเชียว ก็คือให้เราไปจับเพลีย อ้าว เป็นอีเวนต์จับแมลงนี่เอง เพลียโฟจิสตัน ใช้ตาข่ายจับแมลงของซีโรนเป็นภายในมีแล้วที่เหมาะสม เล่นมัวๆแล้วกัน เนี่ยให้ซีโรนินมาทดลองเล่น มีการเข้าวาร์ปด้วย แม่งไม่ธรรมดา แมงเพลีย Bring it. Yeah. ชอบจริงๆ การเอาโรลเลอร์เบียดปีนเขาเนี่ย เรียบร้อย อันนี้ก็ต้องรออีก ก็ด่านที่2ก็ปลดตอนตี 3
เราก็เปิดตู้ซีโรนินไปแล้ว กับตัวอาวุธแต่ก็เปิดเรื่อยๆเผื่อได้ซีโรนิน C1 กับ C2 มา เห็นว่าซีโรนินที่ C2 ที่จะเก่งขึ้นเยอะ ไม่แน่ใจนะ แถมไปแล้ว ออกโดลี่กับคอเล่นี่รัวมาก ไม่ค่อยออกแคนเดสเท่าไหร่เลยคือโดลี่กับแคนเดสเรา C6 หมดแล้ว ไม่สิ โดลี่กับคอเล่ C6 หมดแล้ว แต่แคนเดสยัง C4 อยู่ อยากได้แคนเดส C6 ว่ะ แต่ถึงได้มาเราก็นอนค้างอะไม่ได้หยิบออกมาเล่นเลย เวลก็ดองไว้50 พวกตัวละครสีดาวมันจะมีอยู่ไม่กี่ตัวที่พอเอามาเล่นจริงได้บ้างอะแต่ส่วนใหญ่คือถ้าไม่ใช่สีดาวเจนแรกๆอะนอนค้างหมดแล้วเราทำอะไรต่อดีวะทำเควสหลักเลยเดียวเอาเท่าที่ไหวแล้วกันเรามีเวลาถึงแค่เที่ยงคืนเราเล่นเสียงภาคอังกฤษก็ไม่รู้จะเป็นไงนะ ก็เห็นในคอมมูดราม่ากันอยู่เกี่ยวกับว่าไม่มีเสียงภาคนะแต่ก็ดีเพราะหลังๆเราแบบเราก็เริ่มสกิปบ่อยแล้วคือเปิดไลฟ์มาเพื่ออยากจะดูคัดซีนย้อนหลังเฉยๆ ดูคัดซีนฉากสู้แบบย้ำๆ I see. Thank you so much. The Adventurers Guild has been overwhelmed these days. โอเคเสียงภาค No แคทเธอรีน worries ได้ at อยู่ all. We've always, since we're facing the same enemies. All right. Hi, Catherine. It's us. Got any new commissions? Ah, you two have come just in time. Given how the Abyss has ramped, ก็ so the การลุกลามข Pyro อง Archon อบิสก็ยัง suggested เพิ่ม that the มาเรื่ Scions อย of the Canopy and the... Once we receive word of enemy activity. Yes, precisely. This should also allow us to focus on gathering information. So please also take a chance to relax. So that's the plan. Whew, we can finally stop and take a break. ๆเราต้องรีบทำเควสเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่ได้ใช้งานแคทเธอรีนเมืองนี้ตอนมาทำเควสประจำวัน Paimon knows that. The movements of the... Once the disaster is over... Oh, right. Most people have no idea. เนี่ยเสียงภาคคาชีน่าหายจริงว่ะ Oh, hey, Kachina. Are you feeling better now? ไม่มีเสียงพูดเลยอะคาชีน่าเราเป็นใบ้ไปแล้ว ไม่นะ ท่านที่แฝงไฟระดมพลนักรบประจำการในป่า ซีโรนินพูดถึงนามโบราณ Wow. So we'll finally get to meet Shilonin, the legendary forger of ancient names. Paimon still can't believe anyone could forge those things. จะให้เปลี่ยนไปเป็นเสียงญี่ปุ่นก็แบบก็เฉยๆเราเล่นเสียงภาคอังกฤษมาตลอดนะ จริงๆโอ้ยไม่นะ Hey, have some confidence in yourself, Kachina. After all, you're already a victor of the Night Warden Wars. อยากหาฟงแล้วมุดเข้าไปข้างในจัง อายจัดเลยสวัสดีครับ ก็ถ้าใครเข้ามาดูอยู่นะ ก็จะเห็นว่าถ้าเราเล่นเสียงภาคอังกฤษอะเสียงภาคตัวละครบางตัวมันหายไปเลยอะคาชิน่านี่ใบ้ไปเลยอะโคตรแย่ เลยทำให้การเสพในเรื่อง 5.1 มันไม่ค่อยอินเท่าไหร่หรอกแต่จะมีหรือไม่มีแม่งเราก็เริ่มสกิปรัวๆละ
นี่แค่คาชิน่าก็ใบ้แล้วนะ ไม่รู้เสียงภาคตัวละครอื่นจะใบ้ตามไหม แต่ซีโรเนนน่าจะ ขอให้ซีโรเนนยังพูดอยู่นะ แล้วก็ถ้าใครเข้ามาดูก็ ใครเข้ามาดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็อย่าสปอยเลย อุตส่าห์พยายามหลบสปอยในกลุ่มมาแล้ว เพื่อที่จะมาเล่นในตัวเอง เย่แล้วก็เจอซีโรเนนในเนื้อเรื่องหลักสักที Ah, yes, so I've heard. So young, and yet you've already got quite the reputation. โอเคซีโรเนนไม่ใบ้ Wait, ผ่าน are you Outlanders? Yep, we're travelers who just. No, I mean, I was aware that you're travelers. It's just no one told me that you're Outlanders. No, the only thing she said is that a new hero had pledged herself to the plan, but we need to forge an ancient name to ensure she'd be able to return safe and sound. And she did mention that it would be quite difficult to forge an ancient name for them, but at the time, I thought she was just commenting on my skills. But I seem to understand where the true difficulty lies now. No, I wouldn't go that far. I'm used to it, really. I just need a moment to process things. นี่ถ้าใบ้กันหมดนี่เรานึกว่าทำเควสโลกอยู่เลยนะเนี่ย The Pyro Archon's requests are always difficult to fulfill, and we used to argue a lot. Anyway, I can't argue with her if she isn't here, and it'd be pointless to take my anger out on someone else. But, just because I understand her rationale doesn't make me any less upset. It's impossible? As you probably know, we forge ancient names by engraving the heroic deeds of an individual who will become the first hero of that particular name. But they were all performed outside of Natlan, correct? ทั้งหมดนั้นก็เป็นประสบการณ์ที่อยู่นอกแนทแลนด์ Yeah, that's right. Then those deeds haven't been recorded by the Night Kingdom. To take it one step further, even if you had performed heroic deeds in Natlan, as an Outlander, your actions still wouldn't have been recorded by our lands. คนต่างแดนในแนทแลนด์ก็ไม่ถูกบันทึกไว้ Only memories and experiences that have been acknowledged by the Wyab can be used. Even the greatest of craftsmen cannot create something at Seems the Wyab don't want. Mawika, of all people, should know better than anyone. Yet she's still entrusted the task of forging the ancient name to me. Oh, Paimon gets it. Nobody. Ugh, don't remind me. You mean. Well, what else can I do? What's happened is already done. If she gave me this order, then she believes the ancient name is in other words. Whoa, not only has she accepted the task. The key is getting the Wyab to somehow acknowledge the traveler's. We heard the voice of a Wyab when. If we can talk to her again, maybe we can. Well, every tribe has a plus, considering the I don't know. We need to find a consultant who. Oh, we've heard that name before. We used her spirit. A person who can make something like that must be. Still, she's older now and quite eccentric. It's hard to even book a meeting with her, given that she's constant. I've heard that to get her help, you have to be extreme. I hate to break it to you, but. Huh. Why is that? I mean, Well, yeah. At the. great going, Mawika. We're already off to a rocky start here. เพิ่งเริ่มงานก็เจอปัญหาเยอะ In that case, I guess I'll also write you a letter on your. Paimon sure hopes so. All right, Kaniche is a seasoned negotiator. Please just give me a moment to write the. Sounds good. We'll take a stroll. โคตรเซ็งจริงๆว่ะคาชิน่าใบเนี่ย ไม่รู้จะมีนักพากย์อังกฤษคนไหนบ้างวะเนี่ยที่โดนใบอย่างเงี้ยตัวละครไหนที่พากย์อังกฤษแล้วโดนใบ เฮ้ยคินิชก็ใบว่ะ โอ้นี่ตกลงนี่เราทำเควสเทพเจ้าหรือเควสโลกกันวะเนี่ย I'm sorry to put this on you, Kaniche. It's just.
Oh, wait, so Kachina and the Traveler also know about. Right. She mentioned there are 6 heroes and that Shilonen is one of 4 that have already been acknowledged. ดราม่านิสันจะไม่ผิดนี่คือนักพากย์อังกฤษไปประท้วงหยุดงานเปล่าอะไม่รู้จำไม่ได้แล้ว Oh, well, then I suppose there's no need to keep any secrets between. ต้องสกิปไวๆแล้ววะให้ตายสิ ค่อยไปอ่านเนื้อเรื่องแบบสปอยไว้ทีหลัง See, อยากรีบทำเควสให้ผ่านเอา500 เจมให้จบไปเลย Given how the Masters of the Nightwind love to babble about dreams and revelations, they're already a pretty strange bunch to most. I've never met Auroran, but if they consider him the odd one, he's got to be pretty far out there. โคตรเซ็งจริง makes sense. Oh, so if I... Yeah. Plus, we kind of owe her one. Ah, this is a pretty well thought out plan. Then, yeah, I'll... ๆ มีซีโรเนนคนเดียวที่ไม่ใบ้เหรอ Okay, then let's part ways. อะไรวะ มันเป็นอะไรที่เชี่ยจัดเลย รออีก2 วัน ค่อยแยกทำเป็นพาร์ทก็ยังได้เลยเนี่ยเริ่มเบื่อๆแล้ว ชักอยากไปเล่น Killing Floor ไม่ก็เกมอื่นละ เจอความจืดของเควสในเรื่อง 5.1 ไปเพราะว่าเสียงภาคอังกฤษแม่งใบ้แล้วก็เราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นเสียงภาคของประเทศอื่นเท่าไหร่ ญี่ปุ่นก็พอชอบอยู่นะ แต่ก็คือตั้งแต่เราเล่นเกนชินมาเนี่ย เราคุ้นเคยกับเสียงภาคอังกฤษสุดละ ก็อยากให้มันเป็นอังกฤษไปตลอดจะได้แบบอินกันในเรื่องในทีเดียว ได้อรรถรสได้ซึ้งที่สุดละอันนี้มันก็เหมือนจะเป็นทางไปตีบอสที่มันเอาของเลื่อนขั้นซีโรเนนช่วงเช้าอีก2 วันละแล้วก็เราทำสกิปไป2 วันแล้วนะเขียดไอการที่แบบตั้งเวลาเนี่ยมันสกิปรัวๆไม่ได้ต้องรอนาฬิกาหมุน แล้วยิ่งเควสบอกให้รอ2 วันเนี่ยแม่งรอจนเบื่อ แล้วทำไมไม่ได้อะก็เช้าแล้วนี่หว่าอ้าวยังไงวะ แล้วก็ข้ามมา2 วันแล้วนะมันต้องกี่โมงวะ เช้ามันก็ควรจะสัก6 โมงดิงงเลย Oh, it's time to meet up with Shilonen. Let's ask her how Mong things have been này. going. ต้อง8 โมงเช้าเหรอวะทำไมตอนแรกเราตั้ง6 โมงเช้ามันไม่นับวะ
แล้วฝนก็แม่งเสือกตก Clear skies can do nothing to hide the brilliance of light. Hey, Shilonen, how's everything going? Oh, hi, Traveler and Pime. I have bad news. Seat Lolly did not reply to our request. Although, Huh? You mean yeah, well, she can be also quite eccentric, though. But let's go to the stadium. that's true. ตัวละครนี้เราเคยเห็นแบบคร่าวๆแล้วนะก็แบบ ไม่รู้จะมาแพทไหนนะ อยากให้มาหลังมาวีก้าจริงเราจะได้มีเวลาตั้งตัวหนะช่วงนี้แม่งออกแต่ตัวละครที่แบบน่ากดมันรัวๆเลยอะตอนแรกเราว่าจะกดมัวรานีแล้วก็แบบไปมาวีก้าเลยสงสัยต้องมามัวรานีหลุดเลทรอรีรัน แล้วก็มาเปิดซีโรเนนแล้วก็รอมาวีก้า Paimon doesn't see anybody. Well, we tried to be as That might be true, but this is still a... a subject. Yes, Mawika is our leader, but that doesn't mean there's any kind of tall barrier. The only thing is that she often has very high expectations of us. So even though she's super powerful, it sounds like she's actually pretty down to earth and easy to get along with. Unlike that old hag Granny Eatstily, right? Does she think she can ignore us just because she's famous? You all talk about her like she's some kind of huge deal, but she didn't even bother to reply to our letter. If that's what aging does to you, Paimon never wants to get old. Oh, really? So, that's how you see me? Surprise, motherfucker. Who's there? Who's talking next to Paimon? Oh, don't mind me. I'm just a disgruntled old hag, right? Come on, relax. I'm sure my bark's worse than my bite. ใช่แล้วยังไงก็เป็นยายแก่ที่ใกล้จะลงแล้วหมดข้างหูเทิงบ้างก็ไม่แปลกหรอกยายแก่อย่างฉันจะทำอะไรได้ Huh? See Lolly. ศิลาลิ Wait, you're Seat Lolly? You're Granny Eatstily? คุณยายอิสลิที่ทุกคนเรียกกัน Yes, Granny Eatsley. But emphasis on Eatsley, not Granny. You must know this trope from light novels, surely. They use it all the time. The young man who's actually the oldest person in the room. The girl next door who turns out to be a seasoned veteran. The wise sage who looks like a little kid. Oh, wipe that look off your face! You've seriously never seen an older lady that doesn't look her age? Okay, well, don't go thinking it's a trick either. See? I'm barely wearing any makeup. ไม่เคยเห็นยายแก่แบบนี้เลยไงอย่าแอบคิดว่าฉันแอบเด็กนะดูให้ชัดฉันไม่ได้แต่งหน้าเข้มเลยด้วยซ้ Did I forget to mention? She's called Granny, but she's actually pretty young. ำ คุณยายหน้าเด็กกว่าหน้าเด็กแล้วปากแสบไม่ It was an honest mistake. I guess we've just gotten used to it. I'm sorry. So, how old are you actually? คุณอายุเท่าไหร่ What? How dare you? Don't you know it's rude to ask a lady her age? ถามอายุของผู้หญิงมันเสียมารยาทนะ Paimon really didn't mean to offend you. It's just that. Oh, Paimon just wanted to apologize, but. It was my idea to invite you here, Seat Lolly. So if you're upset, you can just take it out on me. All right. I was only joking. I didn't mean to chastise anyone. There's really no need to take all this so seriously. If anything, I received Kenichi's letter and was planning to attend this meeting, since I had already decided to come, but of course... It's also natural for people to get held up by one thing or another as they're trying to leave the house. It certainly... At first, I was thinking of quietly sneaking over, but since you were already here waiting for me, I started to think about how I should phrase my apology, only to hear you all talking smack about me. Anyway, that's the whole story.
Honestly, it's not like I owed you an explanation anyway. นี่คุณยายจริงเลยเนี่ย เราจะเรียกว่าคุณยายจริง หน้าเด็กไม่พอปากแซบ What's with that expression? Was she feeling embarrassed just now? ทำไมเราทำหน้าอย่างนี้ When the Masters of the Night Wind say they struggle dealing with her, I wonder if the feeling is mutual. Anyway, Shilonen, I heard that you require my help in crafting. Correct. The situation. I see. So Mawika has asked you to forge an ancient name, and you've also heard all about Auroron. Yeah, that's what we came here. I suppose I'll just call you Traveler for now. Traveler, come here. Let me. Wealth leads to unending conflicts between people. Yet you alone transcend oh, weary yet free soul. Even those are all the things that I could see in you. You've experienced far more than even. Huh? Don't. Huh? What thing? Don't scare Paimon. Is the traveler gonna be okay? Shoo! That should do it. You've just returned from the Night Kingdom, so some fragments of souls were still stuck to your body. No need to worry. I've just cleared out the last of them. เพิ่งกลับมาจากอาณาจักรลาตรีมีเศษเสี้ยวของวิญญาณติดอยู่บนตัว Isn't that kind of like having part of a ghost come back with you? It's nothing as serious as that. Well, in that case, better to get rid of them. It was nothing. Shilonen, let's follow your proposal. Once you've brought Auroron, The Lord of the Night. something this important is beyond their jurisdiction. The Lord of the Night is an ancient entity that rules. Oh, so you're basically saying it's... Not exactly. Just listen carefully to what I'm about to tell you. But I will need to prepare a few more things if we are to hold a ceremony to achieve the state of the trance. I can go. It'll probably be a long list. Sounds good. Then we'll... Phew, the Fatui are nothing to scoff at, so please. Yep, we'll be sure to play it. โอเคอย่างน้อยคุณยายเสียงภาคอังกฤษ All ก็ไม่ right. ใบ Now it's time for us to catch that brat and bring him back. Oh, I'm sorry I made you wait earlier. It was actually because I decided to swing by Auroron's place. He has always lived alone. And I found a broken jar in his... And interestingly enough, I saw some slash marks in the house. Oh, sounds like the... But why would they kidnap a kid who... That's not to say that I believe he's totally innocent. In any case, I'm truly sorry. You can count on... All right, then let's... เดี๋ยวเช็คอะไรหน่อยนึงเดี๋ยวเราว่าจะอัพดาบของชิวรีให้ตันแต่ค่อยๆนะของอัพไม่พอแล้วไม่ได้ฟาร์มของอัพเมืองอีดาซุมาไว้เลยช่างเลยใส่ต้องงดฟาร์มอาร์ติแฟกต์สักอาทิตย์แล้วไปฟาร์มมอลไลน์เดี๋ยวคือตอนนี้เรารู้แล้วว่าคาชิน่ากับคินิชแม่งใบ ไปนักพากย์อังกฤษไปประท้วงหยุดงานเนาะก็เลยโดนไปเลยไลฟ์ 5.1 ของฝั่งอังกฤษเนี่ยมันก็จะเคว้งมากๆในฐานที่ไลฟ์ของฝั่งญี่ปุ่นนี่คือคักจัดเลยถ้าจะไม่ผิดนะของญี่ปุ่นกับของจีน An eyewitness claimed to have seen Auroron. I don't know how much you're willing to believe me, but Auroron really is a good kid. I see no reason why he'd suddenly get involved. I'm convinced that what the witnesses saw. However,
Didn't Kanich say that she's a big name in that language? Auroron? Well, he learned a lot from us. And once he reached adulthood, he's always been such a good kid. Oh well, let's keep looking. He's been raising phlogiston aphids for a long time. And let's follow the phlogiston trail. Huh? Oh, right. I forgot. Here. เควสน่าจะยาวอยู่มั้งตามสูตรเควสเทพเจ้า อาจจะแบ่งไปเป็น2-3 พาร์ทละ Huh? ไม่น่าจะจบในไลฟ์เดียว How about now? What do you see? Whoa, Paimon can see it. That's right. I used a spell to temporarily transfer a portion of my Wow, you can even share your... It requires a very rare when I held your hand just now. Anyway, we'll need to use our vision now to track Over here, this way! See, Lolly might say a lot of deep and confusing stuff, but this spell of hers is really something. What does she mean by deep and confusing? As far as elderly shamans go, I'd say that I'm already pretty easy to talk to. Is there any other old hag who's as fluent in the language of the youth as me? ยายแกงฉันใช้คำพูดคำจาออกจะทันสมัยถูกใจวัยรุ่นขนาดนี้ But is my way of speaking still not trendy enough? I've already tried my best to match their speech patterns. Or perhaps I'm still not fashionable enough? But that can't be, right? Don't tell me they're still getting the impression that I'm super old-fashioned. Huh? Was that Seat Lao? Now that I think about it, it's... เชื่อมจิตเป็นน้องไนซ์เลย ให้ตายสิ Oh? They appear to be feeling quite confident. Looks like... อะไรวะ Hey, looks like there's a new camp over there. Let's go take a look. Yeah? Wait. Let me see. Paimon sees... This is a distress signal for the Masters of the Night Wind. We've got... leaving such a subtle mark implies that if they notice us, we can just charge in and fight them to the death. But what if my darling grandson is also there? I can't have... no. I've got to...ถ้าคุณยายมาหลังมอบุยก้านี่เราเปิดแน่นอน อย่ามาตอนตังค์หมดก็พอ ทำให้เราบ้าจี้สะสมตัวละครแล้ว There are traces of people staying here too. wait a second. The I can also smell him. Kanich told us that you were... It's about... there are signs of us judging from what's left on the scene. Do you still remember the little mark we found? Given there are 2 signals I'll take this direction. Roran, what the heck were you doing? It's one thing to trouble me, but now I had to bring other people into this as well. เราเพิ่ง You สังเกต little นะ brat. ว่าวิชั่นนัดธาตุอะไรวะ And off she goes. Traveler, did you hear all of that as well? Once Seat Lolly left, that voice went away. So you were thinking the same thing. She did say that she was... if you think about it... เมื่อกี้เหมือนเราเห็นอะไรแถวนี้ท้าทายเลยไม่ได้ทำเลย อ
traces here. Let's follow them and see if we can find anything up ahead. อันนี้มันกวางนี่หว่าพอพูดถึงกวางแล้วไอเพลงชิคาโนโกะโคจิตันตันนี่มัน หลอนหู ชิคาโนโกะโนโกะโนโกะโคจิตันตัน ไม่ใช่ละชิกะ Did you find something? Huh. So we can't. That's weird. But he can't have just evaporated into So, you can hear the sounds of the wind. โอ้ยอยู่ๆก็ภาพตัด อ๋อ มาอยู่ในอาณาจักรลาตรีแล้ว I'm very sorry, but please do not move. I apologize that our first meeting has to take place like this. It's just that you're much like one of those animals with ears, and given your combat proficiency, I would not have been able to gain an advantage over you if you were anywhere else in the world. Hello, traveler. I'm Auroron, the one you've been searching for. โอโรรอนว่ะเห็นว่าจะมาแผนหน้าว่ะ Ah, the Fatui's custody. I see. So even Granny has told you that I was coerced by the Fatui. My friend and I only left those traces to lure you here. Deceiving you was never our true intent, however. It was simply the fastest and most feasible way for us to set up a meeting. เป็นทางลัดเดียวที่แบบจะมาเจอเรา คือล่อให้เรามาเจอกันเนี่ย Greetings, traveler from afar. เราได้เจอกับตันแล้ว Be careful with this traveler. Her soul is temporarily restrained by us, and it appears to have become more fragile in the process. It's taking all my concentration. It was I who tasked Auroron with leaving the traces to lead you here, and I who used the Master's ritual to bring your soul to the Night Kingdom. I've heard much about you from the past encounters you've had with my colleagues. Given the present situation in Natlan, I would like to sincerely request a formal meeting with you, in person. I will use the opportunity to explain my goals and motivations to you, as well as why I mistrust Malwika, the Pyro Archon. I believe there is little reason for you to blindly follow her. If you would like to hear our intel, then find us to the east of the stadium. But remember, not a word of this to anyone. You will see me again once you return to reality. No matter what I say, please, help me keep this a secret. This is all to avoid dragging Granny into this conflict. คือนัดเรามาคุยกันเนี่ยแบบไม่อยากให้คุณยายไปผูกพันกับเรื่องนี้ แล้วก็ออกมาจากโลกวิญญาณลาตรี Hey, what happened just now? You suddenly collapsed and stuff. Hey, why are you sitting on the ground? See, Lolly! She froze for a... Could it have been those leftover remnants from the Night Kingdom? Do you have any itches or pain? Don't worry. We can take a short break. Sorry, I know I asked for your help. But had I... เชื่อมโยงเจ้าแห่งลมลาตรีกับฟาทุยเก็บเป็นความลับไว้ก่อน If you're feeling sick, you should just say so. A seasoned traveler must know the importance of not pushing yourself. In any case, let's take a...
Feeling better yet? All right, let's get ready. I followed my phlogiston trail earlier to a stronghold guarded by. Oh, so it's close by. Then let's. Well, I recruited you to be my help, but if you want to make it up to me, then just be sure to fight. สงสัยเราไลฟ์นี้เราก็เอาแค่พาร์ทนี้ให้จบก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาต่อทีหลังเราขี้เกียจทำดีเดียวผมไม่ไหวแล้ว Come on! Show me your courage! Right now, emerge. Right now. I always want. Let's do this then! Gather! Order guide you! Grow, grow, grow. Make yourselves at home. Yeah. Torn to oblivion! Ha! เลไลต้องลงเลไลไปด้วยนะไม่งั้นไม่มีตังค์อัพของ คือเราจะอัพดาบชิโอริด้วย แล้วก็จะปั้นซีโรเนนด้วย ไม่ได้ไปตีบอสเลื่อนขั้นเนี่ยรู้สึกว่าถ้าทำเควสชนเผ่ามันได้อยู่นะยังสำรวจไม่ถึง 80% เลยแล้วต้องทำเควสโลกด้วยอันนี้ไม่ใช่เควสตำนานตัวละครว่ะแต่เป็นเควสชนเผ่าถ้าเรารีบทำภายใน18 วันเนี่ยเราก็จะได้ของเลื่อนขั้นซีโรเนนมามันก็พออัพถึง50/60อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำทีหลังนะ All right. ชอบLook over there. โรลเลอร์เบลดจริง Paimon thinks she sees someone in the middle of the camp. That's Auroron. So he really was taken by the Fatui. All right, we'll take the lead. Hey, quit daydreaming. Don't you have work to do? I cannot see. Without the sun, I cannot see the truth. You're. Huh? Wow. I'm going to. See, Lolly's struggling to control her. Are you ready? On my count. ๆ ลุยเลย Still trying to resist? You've got no idea who you're up against. Hear the echoes of the valley! Everybody stand back! Nice and spicy. You're toast. Bring it! Letting grave names echo! Let's light it up! All right. Teamwork is dreamwork! Let's light it up! Right here. Hear the echoes of the valley! I'm going in! Into the fire. You're toast. Auroron! Granny! Paimon knows she's called Granny Eats to Leave, but it's still kind of. And greetings to you too, other Granny. เราใกล้กลายเป็นคุณยายคนวะ
What did you just call her? Granny. Is that not right? You are Granny's friend, are you not? You seem to be approximately the same age as her, so I figured you're also a granny. ทำไมชาวเมืองนัทแลนด์มันปากแซบกันทุกคนวะ คุณยายงั้นไม่ใช่เหรอคุณเป็นเพื่อนกับคุณยายดูนั่นรุ่นข่าวเรียนงั้นก็ต้องเป็นคุณยาย How many times have I told you? It doesn't work like that. There are a lot of people who look about the same age as me. You can't go around calling everyone Gramps or Granny. Oh, wait. He's not a child, is he? Don't tell Paimon he's one of those people who look like an adult but are actually only 8 or 9 years old. คงไม่ใช่เด็กใช่ไหมอย่าบอกนะว่าหน้าตาแบบนี้แต่ความจริงอายุแค่8-9 ขวบ Oh, your words have pierced my heart like a thorned vine. Given how hard those thorns are to remove, I may just need to find a pair of tweezers. Why are you so upset? You can just say yes or no. Of course I'm not a child. It's just Granny always taught me to show gratitude where it's due. คุณลุงคุณป้าไปอยู่ทุกที่แล้ว อะไรวะ Exactly. But if you keep that up, then everyone... And do you think saying all of this is gonna save you from a... Haven't I told you 100 times since you were a kid? Heed? Be wary of beasts prowling around, scammers looking for... Oh, so you do remember, and you just chose to ignore it. You won't always be able to rely on other people coming to your rescue, you know. I'm sorry, Granny. Next time? Oh, good one. You think they're... They did... No, they just asked me a lot of questions about Natlan's terrain. Okay. Now answer me honestly. Yes. So why did you... Because they said they would need my help from there on out. They also said that if I refused, they'd... Hey! I'm no ordinary granny. Would they really dare to come after me? And you! Did the gods give you a brain just for you to not use it? Did you really believe everything they said at face value? And thankfully, the Pyro Archon only asked that we find the... Even if the truth that you see will soon manifest into reality. I'm sorry. Forget. We can submit the details of this camp and the defeat. Let's clean this place up and get back to the city. Sounds good. Should I bring some of my homegrown vegetables as well? ให้เอาผักที่ปลูกไปด้วยไหม You're... Yes. I grow a lot of fresh produce in my garden. I hope the Pyro Archon won't be too picky about the selection. Now's not the time to be thinking about that. Recite the 3... Huh? No! You should... How exactly did the masters... Oh. ทำไมเควสนี้มันเก่าจังวะ เควสให้พระเจ้าจริงนี่ เมื่อไหร่คุณยายจะเข้าวะ อยากเปิดแล้ว ขอตั้งตัวหลังจากเปิดมาวีเก้านะซิดลาลี I see. So Auroron came to the captain's rescue because he promised to help him in exchange for Lali's safety. That's right. Now that you know Auroron was only trying to protect another member of his... We'll give her a full report. Will I need... Technically, yeah. Sure. Understood. I understand. Thank you. And thank you too. Well, at least... Traveler, Paimon, thank you. Once Auroron. Oh, thank you! You scratch my back, I scratch yours. It's... come with me, Auroron. Goodbye, Mother Granny. ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะหลานเอ้ย ปากมันแซ่บจังวะ We're finally done. Alright, it's time to find some grub, huh? What? That cat? Sorry. Paimon just didn't see that coming. Oh, that Auroron. What is he
up to? All that stuff about protecting Seat Lolly and being forced to help the Fatui when he's actually been. Yeah, you're right. Still, Paimon appreciates you. We still have another whole day before the meeting. รอถึงเวลา2 ทุ่มของวันถัดไปเดี๋ยวเราทำอะไรอัพอาวุธหน่อยเดียวของอัพไม่น่าจะพอเดี๋ยวต้องเช็คก่อนเราไม่ได้ฟาร์มของอัพอินาซุมะไปเลยโอ้แล้วมันเปิดวันนี้อีกชิบหายแล้วเราเพิ่งไปลงเรไลน์หมดเลยเพิ่งเอาไปลงเรไลน์กับอาร์ติแฟกต์คือเราไม่นึกว่าวันนี้เราจะเปิดได้ดาบชิโอรีมาไว้ฟาร์มวันอาทิตย์แล้วนะขี้เกียจละฟาโวนี่อัพเยอะเป็นพิเศษเลยเพราะว่าไหนจะต้องอัพดาบฟาโวเล่มนี้เล่มหนึ่งเอาให้ตัวละครตัวอื่นใช้จะ5 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ยอยากลุยเควสนี้ให้จบพาร์ทนี้ไปก่อนนะแต่ว่าเริ่มขี้เกียจแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อพรุ่งนี้นะเพราะว่านอกจากนี้แล้วเราต้องเตรียมตัวทำงานด้วยแล้วก็ไว้เจอกันสตรีมหน้าร้าน